Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Азы дӕргъы сын саразын цы бантыст, уый тыххӕй дзырд цыд ӕхсӕнадон организаци «Россия» хыгъдон ӕмбырды. Организацийы куыстӕн стыр аргъ скодта республикӕйы къухдариуӕгад. Хыгъдон ӕмбырды тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы уӕвӕг уырыссаг цӕрджыты ӕхсӕнадон организаци «Российӕн» Цхинвалы уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕвзарӕн ӕмбырд, кӕцы нӕ республикӕйы уӕвынад кӕны дӕсазӕй фылдӕр. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Къарджиаты Эльбрус. Боны фӕткы уыдысты организацион нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фарстытӕ. Азы дӕргъы сын саразын цы бантыст, уый фӕдыл ӕрдзырдта ӕхсӕнады сӕрдар Сергей Липин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр ӕмӕ алывӕрсыг куыст баконд ӕрцыд алыхуызон сферӕты, уыцы нымӕцы адресон ӕххуыстӕ рынчынтӕн ӕмӕ цыбыркъух бинонтӕн. Российы ӕхсӕнады ис 202 адӕймаджы. Ӕстайӕдзы сты нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ. Уыдонӕн сӕ тыхтӕ здӕхт сты республикӕйы цӕрджытӕн баххуыс кӕнынмӕ. Сӕ архайды руаджы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм радихгонд ӕрцӕуынц квотатӕ, санитарон курортты хосгӕнӕндӕттӕм та путевкӕтӕ. Оцениваю работу каждого члена Совета и в целом всего Совета как удовлетворительную. Я отмечаю, что у каждого из них имеется еще неиспользованный резерв. Президент Тыбылты Леониды номӕй хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕхсӕнадон организаци «Россы» минӕвӕрттӕн сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ кӕй у уыдонмӕ йе ххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Мы видим, проводится большая, огромная работа, и все это делается ради жителей, граждан нашей республики, жителей нашей республики. И, безусловно, безусловно, мы приветствуем, приветствуем такую содержательную деятельность общества. Хъуылымбегты Доментимӕ банысан кодта республикӕйы ӕмбӕлон хъусдард кӕй цӕуы уырыссаг ӕвзаджы размӕцыдмӕ, афтӕ ма культурӕйы фадыгмӕ дӕр. Арӕзт ӕрцыд музей, ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн паддзахадон драмон театр дӕр, цыран уагъд цӕудзысты алыгъуызон фестивальтӕ ӕмӕ конкурстӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ хӕдархайгӕ коллективты хайадистӕй. Россы и занимает правильную созидательную позицию, направленную на будущее, направленную на то, чтобы те задачи, которые стоят перед жителями республики, перед руководством республики, они решались, решались успешно, в той степени, в которой это возможно. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрус дӕр стыр аргъ скодта организацийы куыстӕн ӕмӕ банысан кодта, ахсджиаг кӕй у ахӕм хыгъдон ӕмбырдтӕ уадзын. Русские и осетинские народы имеют многовековую историю отношений, и отношения эти можно характеризовать союзническими, партнерскими, можно такие, так сказать, казенные, простите, политические слова говорить, а можно проще сказать, по-настоящему братские, кровные, кровные дружбы отношения. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци «Росы» бахъуыды рӕстӕджы цӕттӕ кӕй у йе ххуысы къухцӕрджытӕм фӕдаргъ кӕнынмӕ. Коцты Зӕринӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд Джуссойты Нафийы номыл аив литературӕйы конкурсы фӕуӕлахизуӕвджыты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Премийы лауреатты систы ирон адӕм сӕрыстыр цы фысджытӕ сты, уыдонӕй ӕртӕ. Иннӕтӕ та райстой кады грамотатӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Радон премимӕ та бавдыст ӕрцӕудзысты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд Джусойты Нафийы номыл аив литературӕйы конкурсы фӕуӕлахизуӕвджыты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Хайад дзы райстой хицауады ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Джусойты Нафи ахуыргонд ирон интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй иу, литературон классик ӕмӕ зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Ивгъуыд аз ахуыргонд банысан кодта йӕ нӕадзӕм азы юбилей ӕмӕ президент Тыбылты Леониды указмӕ гӕсгӕ 2015 аз расидта Джусойты Нафийы азӕй. Нафийыл нӕуӕдз азы сӕххӕсты юбилеймӕ хӕрзаудӕн фонд Амонд та снысан кодта ӕрвылазон ӕртӕ аивадон литературон премийы. Уагъд ӕрцыд конкурс, цыран хайад райстой бирӕ зындгонд фысджытӕ. Конкурсы ӕвзӕрст ӕрцыд ӕртӕ уӕлахиздзауы ӕмӕ сын абон цытджын церемонийы рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцыд Джусойты Нафийы номыл премитӕ. Нафийы номыл фыццаг преми лӕвӕрд ӕрцыд ирон адӕмы номдзыд хъӕбул дзӕнӕттаг Джыккайты Шамилӕн. Хорзӕх райсынмӕ ӕрцыд Шамилӕн йӕ чызг. Нӕ зынаргъ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, стыр бузныг абон кӕй ныууагътат уӕ хъуыддӕгтӕ абон улӕфты бон. Ӕмӕ ахӕм кад кӕй схуыдтат мӕнӕ Джусойты Нафианӕй. Поэзийы номдзинад Джусойты Нафианы литературон конкурсы фыццаг преми лӕвӕрд цӕуы ирон адӕмы номдзыд хъӕбул, ну, Дзӕнӕты бадӕд Джыккайты Шамил. Мӕ зӕрдӕ сӕмбӕлди стыр бузныг къамисы уӕнгтӕн, Шамилы сфӕлдыстадӕн ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Нафи, ирон литературӕйӕн стыр бирӕ хӕрзты бацыдтӕ, ныр та сын ӕрмӕст дӕ номӕй дӕр ӕххуыс кӕныс ӕмӕ фӕцӕр бирӕ, фидарӕй, куыстхъомӕй. Джусойты Нафийы номыл премийы дыккаг лауреат ссис Ирыстоны Фысджыты цӕдисы уӕнг Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хӕлардзинады орденхӕссӕг, культурӕйы сгуыхт кусӕг Наниты Асиат. Преми раттынмӕ сценӕмӕ схызт хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик. Уый банысан кодта, ацы преми снысан кӕныны хъуыддаг кӕй у фыццаг къахдзӕф нӕ республикӕйы интеллигенцийы минӕвӕрттӕн аккаг аргъ скӕныны хъуыддаджы. Фаджы конкурс дӕр фыццаг у Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ фидӕны уыцы мадзал арӕзт куы ссӕуа, уӕд ӕй бӕрзонддӕр уагӕвӕрды лӕвӕрдджытӕ мӕ ашы залы зин бирӕ адӕм мӕ Нафи алчидӕр зоны, мӕ Нафийӕн алчидӕр кад кӕны. Ноджыдӕр ын арфӕ кӕнын. Ацы цины бӕрӕгбоны стыр бузныг зӕгъын не сфӕлдисӕгӕн, ирон адӕмӕн Нафи кӕй радта, уый тыххӕй. Мӕнӕ иугӕр радта, уӕд та Нафийы тӕккӕ дзӕбӕх зӕрдыл куы бадет, цасфӕнды уыйас фӕцӕрӕд, мӕн афтӕ ныхасмӕ Нафийы премийы аккаг ссис газет Рӕстдзинад-ы бӕрнон кусӕг, публицист Багаты Аврам дӕр. Стыр Ныхасы сӕрдар Басаты Барис хорзӕхдӕтгӕйӕ банысан кодта, сӕрыстыр кӕй у Нафийы номыл преми кӕй дӕтты, уымӕй. Районы фыццаг къахдзӕф Ирыстоны ма ноджы къахдзӕф куыд акӕна, ӕмӕ Ирыстоны фысджытӕ сӕ хистӕрты зондӕй, кӕстӕры арӕхӕй кад куыд кӕной Ирыстонӕн, уыцы арфӕ цӕуӕд. Мӕнӕ ацы хорз хъуыддаг чи рхъуыды кодта, уыдон та абон Нафийы цас цӕуы, хӕрбӕрц куы фӕцӕрой, уӕд та сын уый фӕстӕ раарфӕ кӕнӕм сӕдӕ азмӕ сыскӕрдзынӕн. Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг арфӕйы ныхӕстӕ загъта Нафийы премийы лауреаттӕн. Ахуырдзау хъуыддӕгтӕ фылдӕр куы аразӕм, адӕмы тыстӕ фылдӕр уыдзысты, ӕмӕ нӕ культурӕ дӕр, нӕ ахуырад дӕр ноджы фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн бирӕ хӕттыты. Нафи деталын бирӕ сӕр, бирӕ дын кад кӕныс адӕм, йӕ аккаг дӕр дӕ, ӕмӕ ма дын бирӕ ахӕм кады бонтӕ махӕн дӕр цы балӕвар кӕнай, хусамудта махӕти уӕд. Зӕрдӕбын арфӕйы ныхӕстӕ конкурсы ӕппӕт хайадисджытӕн ӕмӕ Нафийы премийы лауреаттӕн ракодта Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Къарджиаты Эльбрус дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын фыццаджыдӕр ацы конкурсы лауреатӕн, номинантӕн. Чи рамбылдта ацы преми, чи йӕ нӕ райста, ӕппӕт ирон фысджытӕн, мӕнӕм чи бады ацы залы, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг чи хъахъхъӕны. Конкурсы хайад истой иу къорд фыссӕджы. Церемонийы рӕстӕджы ӕхсӕз хайадисӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Хӕрзаудӕн фонд Амонды бындурӕвӕрӕг Хуыгаты Ростик банысан кодта, дарддӕр та Нафийы номыл премимӕ кӕй бавдисдзысты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты. Коцты Зӕринӕ Куыдзойты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Хъӕу горӕты сӕйраг дадзин у, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт тыхтӕ дӕр хъӕуы хъӕуты уавӕртӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ хъӕуын цӕрджыты авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй адӕм ӕнӕзивӕгӕй здӕхой фыдӕлты уӕзгуытӕм. Ацы хъуыддаджы фӕдыл Дзауы районы цы арӕзт цӕуы, уый тыххӕй у сӕ пресс-службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Раздӕр Дзауы районы кусджыты хъӕу дӕр нымад цыд егъау хъӕуыл. Цардысты дзы Гаглойтӕ, Соттитӕ ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ. Уыдис сын сӕхи колхоз дӕр, фӕлӕ сын цӕрынӕн рӕстмӕ фадӕттӕ кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн сӕ райгуырӕн къай фӕлыгъдысты хуыздӕр цардагур. Нырма дзы цӕры цалдӕр хӕдзары. 2014 азы фӕззӕджы ацы хъӕумӕ Дзауы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ райдыдтой фӕндаг аразын, фӕлӕ сӕ боныгъӕдтӕ кӕронмӕ нӕ бауагътой ӕмӕ йӕм ныр ацы аз ногӕй ӕрӕвнӕлдтой. Ӕмӕ ирныстӕм машинӕ субтитры кӕнсардис уышы хъӕуӕн. Фӕндаг цӕмыдис ӕвзӕр, фарон дӕр нӕ хъуыдис ӕмӕ ацы фӕндаг куыста бакодтаиккам. Фӕлӕ нуйас рӕстӕг нӕ уыдис бирӕ хъӕутӕм фӕндӕгтӕ кодтам ӕмӕ нӕ хӕцыдыстӕм. Ацы аз уже рывнӕлдтам мӕн ацы хъӕумӕ. Мӕнӕн фӕлӕ вӕртӕ фӕллӕй сусран сӕ жуар, кӕжуармӕ сӕмбӕдӕн кувынмӕ. Мӕнӕ бон кӕй уыдис иумтынӕй бафӕндаг кодтам. Цӕрджытӕ ма тыхсынц нуазыны дон ӕмӕ суджы хъуагдзинадӕй. Хъӕуы цӕрӕг адӕмӕн зымӕгваг суг ӕмӕ ма пыхсытӕ ракӕнын дӕр сӕ бон нӕу хӕстӕгдӕр хъӕды, ӕмӕ уый аххосӕй фыдӕбон кӕнынц, суг ласынц галтӕй. Дзауы районы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир сын баныфсӕвӕрдта, цы проблемӕтӕ дӕр кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Ныридӕгӕн нал сбарстой дон рауадзынӕн хӕтӕлтӕ цал метры бахъӕудзӕн, уый, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ балхӕндзысты. Ӕппӕт ацы куыстытӕ фӕуыдзысты мӕйы ӕмгъуыдмӕ, ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн. Хъӕуы цӕрынӕн уавӕртӕ куы уа, уӕд ӕм фӕстӕмӕ цӕрынмӕ аздӕхӕн вӕййы ӕнцондӕр. Хъӕу та горӕтӕн у йӕ сӕйраг дадзин. Коцты Зӕринӕ, Тедеты Лиана, Бететы Ларисӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Футболӕй Ирыстоны чемпионаты уыдысты фӕндзӕм туры хъӕзтытӕ. Цхинвалы сӕйраг футболон командӕ фысымиуӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы шахтер Садунӕн. Хъазт цымыдисон ӕмӕ фӕцыд стадионмӕ ӕрбацӕуӕг спортуарзджыты зӕрдӕмӕ. Фембӕлды фыццаг хай цхинвайлӕгтӕ райдыдтой активонӕй. Уыдис сын цалдӕр хорзгӕнӕны ныхмӕлӕг кулдуары пурти бакӕнынӕн, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Хъазты дыккаг ӕмбисы дӕр цхинвайлӕгтӕ райдыдтой активонӕй, стыр тыхтӕй абырстой размӕ, фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы контратакӕйы хыгъд байгом кӕнын бантыст уазджытӕн. Шахтер Садоны футболистты цин бирӕ рӕстӕг нӕ хаста. Чысыл фӕстӕдӕр дыууӕ минуты ӕмгъуыдмӕ цхинвайлӕгтӕн бантыст дыууӕ пуртийы бакъуырын. Фыццаг раскъахт Къадзты Алан, стӕй та Тедеты Станислав. Хъазты кӕронмӕ ма фондз минуты куыд хъуыд, афтӕмӕй ӕртыккаг пурти та бакодта Джиоты Алан ӕмӕ афтӕмӕй ӕртӕ иуы хыгъдӕй хъазт фӕцис цхинвайлӕгты пайдайӕн. Командӕйӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕтӕ иудӕрджӕхы хъазыдысты дисциплинӕ, ӕгъдау равдыстой базӕгӕн. Дыккаджы та бузныг сидӕрттаг адӕм ӕрбацыдис адӕм иудӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ хуыздӕр уаид, фылдӕр куы сӕуит адӕм ахӕм хабӕрттӕм. Хъазты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, фыццаг хъазт иудӕр уыдис мах Держаны Миша иудӕрджы уыдис бурти тылдтой лӕппутӕ дзӕбӕх моменттӕ нӕ кодтой ӕндӕр стӕй дыккаг таймы перестановкӕтӕ сарӕзтам гыццыл стазошитник ӕрхӕсдзыстӕм дыууӕ нападающий ӕрхӕсдзыстӕм результат федта дӕхӕдӕг куыд уыдис. Уазджытӕ кӕд сӕхи хъазтӕй райгондӕй нӕ баззадысты, уӕддӕр сӕ фысымтӕ афтӕ хорз кӕй райстой, уый сын уӕд тынг ӕхсызгон. Хъазт хӕсы проиграли по делу, фӕхӕрдыстӕм, мӕ цы зӕгъон, бились. Абон судьи аздӕр радтам полемӕ. Ардӕм ӕрбацыдтам, о фыццаг хатт, чидӕр фыццаг хатт, чидӕр уыди ам, мӕхӕдӕг, ӕз мӕхӕдӕг Чехойтӕ дӕн ардыгӕй. Фыццаг хатт дӕн ам, мӕ зӕрдӕмӕ аздӕр тынг фӕзынди. Спасибо Спартаккӕн за теплый прием, зӕрдӕйӕ все довольны алцӕмӕй дӕр. Радон туры цхинвайлӕгтӕ хъаздзысты Хъӕдгӕроны командӕимӕ. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн та Цхинвалы администрацийы спорты хайад ауагъта турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 171 богалы, уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ кары къордыл. Хистӕр кары къорды архайдтой 14 15-аздзыд хъӕбысӕйхӕсджытӕ, кӕстӕр кары къорды та архайдтой 13-азон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Традиционный турнир Участвовать челлендж на республика Ерысты хӕд райстой ӕрмӕст цхинвайлаг богалтӕ нӕ, фӕлӕ ма призты тох кодтой Къуайсайы, Дзауы ӕмӕ Ленингоры минӕвӕрттӕ. Мах алы хатт дӕр ацы турнирмӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм байдал. Алы хатт дӕр фыццаг бынӕттӕ нӕ райсын байдал, фӕлӕ та призон местӕтӕ райсын байдал. Тренер кодтой сӕ ма фенӕм приза хабар, так что, по-моему, призон местӕтӕ уыдзӕн. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы та аст. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы та аст. Изӕры уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 6 градусы, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та дӕс, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй дыууын иу градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та дӕс. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.